Wow, tepuk tangan. Aduh, kadang penabuh luar biasa niki nggih. Aduh. Pang kéné penabuh semangat titiang ai. Ya, pang ten tiang cuah-cauh matur, akéh titiang matur niki pregina-pregina top mangkin niki akéh kantun di ungkur nggih. Niki sabar niki titiang dados panyeroan wénten niki ring jagat Cemara Geseng. Ngiring puniki pamargan Ida Anak Lingsir Diah Ratna Kamba. Inan Liak niki. Yan urang suruh mangkin Profesor Doktor Liak niki. Nggih. Ajak das titiang ya kinten niki, timpal niki wénten Ayu. Yuk. Ayu. Ayu Siska. Waryaningsih. Ayu Siska Waryaningsih alias Made Gede Sulendro Yaso. Yuk. Apa? Aing bibih nyi di jaba. Ajan Ayu Siska Waryaningsih becek cek bungut nyena. Ada yang sambel bungut ya. Habis di bangkean timpal nomor satu nyi, acang kan di anyi. Ih, mangkin demen sira niki. Pang ten cuah-cauh tiang matur sira niki. Halo. Nyén aja nyi mamarakan dini. Ih, mangkin demen. Dia Anggrek Sungsang niki. Aduh, ampura, ampura tuh. Iwang tiang matur tuh, cuah-cauh tiang ampura tuh. Iwang kéngkén. Busan orang-orang nah iba malu. Eh, sing dadi nak matur kita nawang Surya kuangen pada nonton ini jenangnya. Alus nak bedik. Oh, nggih, nggih, iwang titiang atuh. Durus-durus atuh, durus ke jaba tuh. Rai. Iya. Yang kamedal Ida Bos siap. Sampun sayaga tiang Dwagung durus tuh. Cik. Wénten maring. Lén penabuh tolih nah, jenengné. Ajan pecalang no nyi betén yang, ah. Sugra bapak. Rai. Ya, Bu. Pecalang mara uli cang muka langsing. Sampun. Sing makijapan. Sugra tiang. Ada sinten, Bu? Oh, dasar mani-mani klek boy. Wah, klek boy napi to? To, kisi-kisi bapak ni kumisan to. Napi to? Kacamata bening to. Nggih, napi to? Ajan né, ajan né matukak masker né. Nggih, sama napi? Ajan bencong, bencong. Ané kumisan to. Nggih, nggih. Wak bangkok, wak bangkok, wak bangkok. Tiang ten bani baca sareng ané kumisan to, tuh. Kumis tipis tiang. Alah, prajani nyujan entut, Pak. Adi telu batis, Pak, Pak. Masih berpikir, Bapak. Berpikir apa itu? Kisi-kisi ja timpal pecalang. Sampun napi? Kléng yani tepuk wak di pedang sikat cang nih. Aduh, Bapak yén ada sudah setia, benyang rabi sira jeg anak mano mriki, dong ngalih rabi modél niki. Alih rabi modél niki maksudnya ngomong kéto kéngkén, hah? Aduh, yan niki ambil angin rabi, benyang bisa mecaru banjar di Getasan. Nang ujang banjar di Getasan mecaru. Aduh, yan angin rabi niki jegég, ajak jalan-jalan ke Sangéh luung ke Tanah Buuk. Aduh, potongné langsing. Kalau ban dimati bermasalah niki. Dimati bermasalah. Eh, cang idup sing kain nggak masalah. Tamangi, nang nya. Sajan di Getasan nyambat cang kékéto ada mantan cang dini. Sira mantan? Eh, bulan November, bongo mekrab, boleh tamangi sing nyambat-nyambat. Sira niki to? Tanggal 5 November. Sira to? Murah Darma. Ten ja kénten to. Ya nak, angin niki angin rabi, ajak jalan-jalan luung, dimati bermasalah. Masalah éngkén? Yén saru bikin yang Getasan to. Ah. Wénten séda. Betawi. Wénten nak padang. Ah. Usan nika nak mabenan. Ah. Usan mabenan ngerurasin. Ah. Usan ngerurasin betebus. Ah. Linggihan Betara Hyang Guru nak rong telu riki. Setengah. Ragan to. Tengah. Bapan to. Tengah ebon. Ibon to. Eh, masalahnya kéngkén? Niki bencong to, lantas mati. Dong sing kos Betara to. Yo linggihan dia to. Nang nekos Betara becak cemutnya nah. Eh, ojo ngalak-ngalak lho bungutmu matur ambek aku. Sampeyan iki ojo ngono lho, Creng. Sajan belok nyi. Surat yang swastiastu, Jero Mangku. Hah, Mangku ngintip. Enggak, Jero Mangku ngintip. Habis, lihat aja Jero Mangkunya. Woi, alah. Agak ten kleneng Jero Mangku, ah. Yan, yan, kleneng matur kéné. Oh, paling kleneng daninya, Nek. Kleneng. Ampura, sugra. Oh, ini ngambat, nah. Eh, bapak nyuting kan. Sajan sing muani ang syuting, ah. Napi to? Kamera nang nyuting. Napi to? Batis tang syuting, nah. Ajan dani jenengnya. Coba nang kaja nih, ada ke Petang, peken Petang, ah. Sama napi? Lihat kanan kiri. Kanan. Dagang kanopi bek tawangi. Maksud tuh, eh? Eh, kanopi kenan. Oh, kan nyidang linggihan di rong telu, rong telu kenan kanopi. Ao. Maksud tuh, eh? Makunci ditu, Betara bencong to, ah. Bencong to melinggih. Ao. Rauh dah persis sentanan engken. Matur terpersis sentanan, ah. Ratu bencong to, medali ratu mangkin. Engken bencong to. Kriot, gitu membukaan pintu, ah. Engken. Idi, siapa sih manggil-manggil Eka? Aduh. Mangku, mriki. Tumben ngaturang ayah di Getasan tawangi. Engken iki tuh. Ah, kenapa bencong? Ah, rai. Ah. Bos. Wah, mana bulu jaum. Ada yang kedis mesti bulu jaum. Dirai. Ya, deh. Muni luwih gamel nah. Sajan nyén ané mimpin. Sira tuh. Macam-macam nyi, karuan uli ketokan mimpin apa nyi? Nyén sing nawang, Pak Min Rawang tuh. Konén tuh mata gedé, konén besuk ujang mau mereh tuh. Berai. Ya, tuh. Tumben ngaturang ayah di Getasan. Gumi seni tuh. Nyén sing nawang gumi seni. Pusat drama cang dini pidan dawangi jenengnya. Sajan nyi tonén akah cangé, nyi tonén mentik ya akah cangé jenengnya. Nyi dicok ada nu, kadut kén raman nyi. Menceng bungut nepuk. Bungut nyi orangnya menceng. Bungut ido. Nyanyi, ada orang bencong ada tuh. Mau degong, mau degong. Mau degong. Mau degong. Love you. Ampunan tuh tadi situ tuh. Alah. Bapak pecalang tuh. Dituni rai. Sajan benjam dah ke belakang alih siapa? Bapak pecalang kedék sambilan nyupir truk tuh. Kedék nyupir truk. Ingkel-ingkel. Ayo, didom, ya, didom. Eh, adi tukang lawak, lu ngibet, eh. Eh, strawberry nih. Ayo, sayang. Ayo, Rai, pesalah orang gedong, Rai. Apa ulang, Bos? Apa ulang? Engkén, tumbén nyelek ati jogét debut ngibing. Ayo, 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 ayo. Surat yang kira mangku wénten penglukatan. Maksud tuh engkén tuh. Pebiukanan wénten, mangku gedé kan. Mangku asik bebalik dia di tengah dom mah. Jangan gede kelas lanang tiang. Ide ya, ide lah. Nih, pokoknya kan ibu kata sandal, pengibing ini terakhir kono. Ayo lanjut jogetnya. Alah, cium. Buka gendang, ah? Cium apa, cium apa? Ah, apa tukang gender, ah? Ayo, cium ya. Wah, bingah cang tukang gamel tuh nih kisi-kisi. Sama napi? Terus gamelan joget, terus gamelan joget, pang niwang liku gitu. Ayo, cium dah. Ayo, cium dah. Cium, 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 cium. Segera, Bos, segera, Bos. Ada ceweknya di sini. Mana ceweknya? Yang mana, yang mana? Yang mana? Oh, yang untul itu. Kenapa, sayang? Sakit hati. Sakit hati. Eh, cantik, DL, direktur loh. Salah siapa punya pacar ganteng, ye? Nih, tuh. Betul. bensinnya, bensin. Ada ceweknya di sini? Ada nggak? Nggak ada. Ada nggak? Ada nggak? Ada nggak? Yang punya HP ini siapa? Ayo, ayo, ayo. Kijap, kijap matanya di itu, ya, ada kijap nih, ya. Hah? Nong, ini kijap, kijap matanya, main, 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 main. Enggak, enggak, enggak. Ajak di sini siapa yang main? Main, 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 main. Timpok kan asli, nah. Eh, jangan bisa. Jangan gitu cara. Segera, segera, Bos. Eh, macam-macam nih. Ngoyong, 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 main, main, main. Mas. Kamu rapi dulu. Aduh, Rai. Macelep ke tengah. Oh, ini ada tukang geblok ini gigit perigi tuh. Angin kawat tuh mau perigi. Inggih nunas sugra titiang majeng ring sekaa penabuh sareng sami. Sira sané madué HP, silakan rereh ke panggung. Majeng ring penabuh, sira né madué HP, ngiring rereh ke panggung. Majeng ring penabuh, sira sané madué HP, setelah 5 menit HP-nya tidak diambil, maka HP-nya akan dijual sama likunya. Nah, bukan dia punya, bukan dia. Woi. Apa yang itu? Culuk dengan besi, cang dengan besi benangnya. Oh, jangan. Ayo, sini sayang. Enggak lagi kan, Iman, enggak lagi. Ayo sayang, sini ganteng. Bikin aja, Gus. Sira namanya adiknya? Sira namanya? Hah? Tadi kadang-kadang itu toples. Halo, Mister Toples ganteng, kumisan, sini sayang. HP-nya ambil lah. Bikin. Woi! Nah, kamu punya. Berapa, berapa gininya, pinnya? Berapa pinnya? Alah, bani gondong. Alah, bani gelemang. Alah, Mbak. Nyang lah. Oh, itu sih kan saya. Dia kata aku. Dia kan iman, kan, kan iman, kan? Bener, bener. Bener. Ayo, Bang joget. Baca. Rebut. Kadén nak ngibing kok salah. Kadén dia kan kerauhan. Rai. Ampun, napi to? Mir, aduh. Aduh. Pantes Li Tuni ngebuk kempul. Nanti mau pindah nyonyon ke Tundun dulu itu. Ulih nah. Napi to? Di ganteng to gigin misi pagehan to. Sebenarnya. Apa ento setembok mapagehan, gigi mapagehan. Ayo nah, ayo. Sayang, eh. Wah. Alah. Mau lagi dicium? Mau lagi? Mau lagi yang benar aja. Orangnya mau karena kamu. Nah, nanya sebelahan tuh. Bonadi, Bonadi, sira Nadi. Ten Nadi nak kéto, nak jegég ten dados kéto. Eh, kena pantasna. Harus halus, sering sayang menyayangi. Sing kéto.